Yesaya ƒe agbalẽ ta blaade-vɔ-evelia. Zion ƒe ŋkɔ yeye la. Le Zion ta la, nyemazi ɖoɖoe o, le Yerusalem ta la, nyemazi kpi o, va se ɖe esime eƒe dzɔdzɔenyenye naklẽ abe kekeli ene, eye eƒe ɖeɖe nabi abe akakati ene. Dukɔwo akpɔ wò dzɔdzɔenyenye, eye fiawo akpɔ wò ŋutikɔkɔe. Woayɔ ŋkɔ yeye si Yehowa ƒe nu atsɔ na wò la na wò. Ànye atsyɔ̃kuku le Yehowa ƒe asi me kple fiakuku le wò Mawu ƒe asi me. Womagayɔ wò azɔ be, “Wogbe nu le egbɔ” alo ayɔ wò anyigba be, “Gbegbe” o, ke boŋ woayɔ wò be, “Hefziba” si gɔmee nye, “Eƒe nu nyo ŋunye,” eye woayɔ wò anyigba be, Biula, si gɔmee nye “Eɖe srɔ̃,” elabena wò nu anyo Yehowa ŋu, eye wòaɖe wò anyigba abe srɔ̃ ene. Abe ale si ɖekakpui ɖea ɖetugbui ene la, nenema ke viwò ŋutsuviwo aɖe wòe, eye abe ale si ŋugbetɔsrɔ̃ kpɔa dzidzɔe ɖe eƒe ŋugbetɔ ŋu ene la, nenemae wò Mawu akpɔ dzidzɔ ɖe ŋuwòe. O! Yerusalem, meɖo gbetakpɔlawo wò gliwo dzi. Womazi ɖoɖoe le ŋkeke me alo zã me o. Mi ame siwo yɔa Yehowa, migagbɔ ɖe eme o, eye migana gbɔdzɔe o, va se ɖe esime wòaɖo Yerusalem te, awɔe wòanye kafukafunu le anyigba dzi. Yehowa ta eƒe ɖusibɔ kple eƒe alɔ sesẽ la be, “Nyemagatsɔ wò bli ana wò futɔwo wòanye nuɖuɖu na wo gbeɖe o, eye wain yeye si ŋuti nèku kutri ɖo la, nyemagana amedzrowo naxɔe ano o. Ke ame siwo xa nukuawo la, woaɖu wo, akafu Yehowa, eye ame siwo gbe wain tsetseawo la, ano wo me ha le nye xɔxɔnu kɔkɔewo. Mito eme yi, mito agboawo me yi, midzra mɔ ɖo na dukɔ la. Mido mɔ, mido mɔtatawo, miɖe kpewo ɖa le mɔa dzi, mikɔ aflaga dzi na dukɔwo. Yehowa na woɖe gbeƒãe le anyigba ƒe mlɔenuwo ke be, “Migblɔ na Zion vinyɔnu la be, ‘Kpɔ ɖa, wò Ɖela gbɔna! Kpɔ ɖa, eƒe fetu kple eƒe teƒeɖoɖo kpe ɖe eŋuti.’ Woayɔ wo be ame kɔkɔewo, Yehowa ƒe ame siwo wòɖe. Ke wò la, woayɔ wò be, ame si dim wole vevie, eye woayɔ wò be, du si gbɔ womagagbe nu le o.